Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi Daddy Dads, happy birthday. It's your 67th birthday. Enjoy your birthday. God bless you and more birthdays to come. Salamat sa mga tabang kamaayo nimo. Yun lang at stay healthy. Ingat palagi. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. More blessings, more life, and good health. Thank you for everything, especially sa pagsagop sa mga sa una. And I know nga proud mo sa akwa, labi na sa akong mga nakabot karon. And of course, proud kay ko sa inyo ha. Thank you and we love you. Happy birthday. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Maayo ko to. Happy birthday to you. Maraming salamat sa imong kabuutan ako when I was there with Tia Rosalind, and wish na ako nga please guys salamat tagaan pa sa maayo many more years and good health. Amping mo diha ni Tia kung sa imong apo ninyo datanan. Maraming salamat. Happy birthday. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Miss you na po. Always amping. Tapos, stay dasig lang. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday Mula po sa to aming you. buong sambahayan, kadado, buong kagalakan at kaligayahan po kaming bumabati ng maligayang kaarawan po sa inyo. Dalangin po namin sa atin pong Panginoong Diyos na ibiyaya pa sa inyo ang mahabang buhay at lakas, mabuting kalusugan, isang masaya at pinagpapalang sambahayan, at mamalaging malakas na katuwang ng pamamahala sa pagmamahal at pagmamalasakit sa kapakanan ng Iglesia. Muli po, Happy birthday po! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy to birthday, you. Daddy Dadu. We love you. Miss you, Daddy. Happy birthday, Daddy. God bless you po. Amping. Na. Amping. Love you, Daddy. Mwah, kiss Daddy. Yan mismo ang naramdaman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sa aming sambahayan, kami po ay bumabati ng Happy birthday po, kapatid na Diosdado Talarok. Ninong, sana po ay maging masaya ka at lalong pagpalain pa ng ating Panginoong Diyos dahil ikaw ay ginagamit na kasangkapan bilang tagapanguna sa lokal na pinaglagyan mo. At sana po ay maging huwaran palalo ang magiting na pagtupad ng inyong tungkulin para mas lalo pang maraming ma-inspired sa ganong uri ng pagtupad ng inyong pananagutan. Wala kaming ibang hiling kundi mas lalo pang humaba ang inyong buhay at mas lalo pa rin pagpalain ng Panginoong Diyos.
Alam naman natin na yan ang susi para dumaloy sa ating sambahayan yung mga biyaya at pagpapala na mula sa ating Ama. Ninong, uulitin po namin. Happy birthday po! No. Abay po! Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday. Happy 67th birthday. Enjoy your day. Hinatunta dagaan pagagdaghang gayo na birthday. And good health. And take care always. And thank you, Daddy, for helping me, my family, and kauban ni Mami sa pag-guide kanamo kanunay hantod sa una, hantod karon sa pagtabang kanamo to help. And thank you very much, and God bless. Happy birthday again, Daddy. Happy birthday, Daddy. Daddy na mo na gwapo, si Diosdado Talarok. March 8, 2025, ika 67 years old na sa mong daddy. Sa inyong paglanta, na po sa 50 years old pa mo daddy. Be strong, healthy. Daddy, wish na ko sa birthday, Daddy. Tagan kanigad na maayong panglawas. Tagan kanigad na maayong more birthday. Tagan kanigad na more blessing. Tagan kanigad na piskay sa panglawas always. Daddy, ay pagkalimot pag-inom sa imong gatas. Dako mi pasalamat mo, Daddy, na gilab ni mo si Mami, gipangga ni mo si Mami. Dako po pasalamat yung duha ni Mami, Daddy, na nagpuyo mi sa inyong balay sa una kami sa akong igsoon, unsa na makabadlungon, unsa na mapakapasaway. Gilab da pa mi ninyo, gipangga da pa mi ninyo, wala da pa mi surrender, bisang layo ko, Daddy, wala ko kalimot sa imong birthday. Daddy, naarami, Daddy, naglab sa imong anak, pangga ni mo, Daddy. Happy birthday, Daddy. Amping ka always.